Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. ICC ku Lilongwe, pamene pa tsiku la lero tikukhazikitsa Saulos Klaus Chilima Foundation. Ndipo madzulo ano tiyambe ndi ndakatulo, ndipo ndiloleni madzulo ano ndiyitanitse kutsogolo Jane Senenje amene atitsegulire madzulo ano pamwambo wathu uno ndi ndakatulo. Jane Senenje. Your Excellency, the State President and the First Lady, Your Honor, Madame Mary Chilima, distinguished guests, delegates, all protocols observed. My performance tonight is a tribute to the late Dr. Saulos Klaus Chilima. May his soul continue resting in peace. Pepa biyeni, pepa yanu yabwino ntchito mudagwira, chiyembekezo ku Malawi mudapereka. Tidzakukumbukani pakusintha kaganizidwe kandale pamene mudapereka kwa achinyamata. Tidakukondani zedi, koma Mulungu adakukondetsetsani. Ndiye mudali ndi chikoka chosaona mtundu inu, chikoka chothawitsa nkhawa za mgonagona mu mtimamo, mfundo zokhwima zomanga mtundu. Akati ayankhule apa biyeni, china mtindi kutchera khutu kufuna kumva mawu. Akadzati nsima yoyitaniridwa samwera msuzi, nkhawazo kuti balala. Mbadwa yoyimira chilungamo, ukati nayo maso pha, mtima wakuti thi, moyo wakuti mbee, anga nduna ya mfumu yokhutira ndi mfundo kubwalo. Nangati iwale bwanji ife biyeni? Akadzati munda wachitedze sasosa, amangotentha moto, anu mawu kuyimika mitu mafumu. Kudzichepetsa kwanu ndi umunthu wanu kudatisiyira phunziro lalikulu anthufe. Kudzichepetsa komapezeka kuzochitika zakukachisi, kudzichepetsa komakaomboka misinje kuyendera anthu ovutika. Tsono chifukwa cha khama limene mudali nalo kufuna kuona Malawi wotsogola, khama limene mudali nalo kufuna kuona achinyamata akupita patsogolo, khama limene mudali nalo kufuna kuona Malawi wopambana, tadzuka kuti tione icho munafuna chikukwaniritsidwa. Podi munanenetsa inu, mdima ungakule bwanji, kucha ndithu. Thank you. Thank you very much. That is Jane Senenje with a poem. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.